Үтүө күнүнэн! Мин бүгүн эһиэхэ кылгастык А зори здесь тихие диэн кинигэ туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу кинигэни мин оҕо сылдьан библиотекаттан уларсан аахпытым. Сэрии сылларын туһунан кинигэлэртэн саамай сөбүлээн ордорон аахпыт кинигэм буолар. Ол курдук 1969 сыллаахха Васильев Борис Львович суруйбут айымньыта. Мин билэрбинэн бу кини кини бу кинигэҕэ дьиҥнээх олоххо буолбут түгэн истэн, билэн баран маннык сюжеттаах кинигэни суруйарга санаммыта. Кинигэ ис хоһоонуттан кылгастык билиһиннэрэр буоллахха, 171 разрез комендана Федот Ласковка зенитчицы кыргыттар отделениеларын ыыталлар. Биир күн Рита тыаҕа икки ньиэмэһи көрөр. Федот тутатына немецтэр тыаннан